Coj nej mus nrog peb saib ntov pob tsawb liab tim kwj ha na. Kho siab kawg nkaus li os. Ntov tso loj loj puag tid ntag na. Es tsis muaj tsi noj ces kuv mus ntov pob tsawb, kuv mus ntov pob tsawb los noj. Saib ntov tso loj loj siab siab tim no na. Kho siab khuav xwb os tsoom phooj ywg. Tab tom ntov pob tsawb na. Tsawb loj kawg na, tsob tsawb no loj thiab siab kawg. Tsis muaj tsi noj ces peb tuaj ntov pob tsawb thiab de ntsis qos xwb os. Ceev tas tas na. Tsis laj mus tsis tau koj lub pob tsawb koj. Thaij kiag tej no ib chim koj mam txiav. Laib kiag lub na. Ntov lub tom ko tsob ko nyob kiag ko ne. Ntov laib ib tsob ces rov qab mus ntov ib tsob rau na. Peb lub, puas muaj ib lub ntxiv os? Yog muaj mas ntov kuj los ntov, tab sis nram ko puas muaj? Ces ntov. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib, kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom nyab tsoom nus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Seev Hawj los yog niam Xaiv Vaj yuav los hais ib qho lus me me ua ntej na. Ua ntej no kuv los qhib tau ib tshooj YouTube tshiab tshiab los tham neej neeg thiab hais dab neeg, thiab yuav los tso txhua yam uas qee yam uas zoo zoo rau peb sawv daws tau saib thiab tau khaws tseg na. Kuv tshooj YouTube no kuv qhib los tham neej neeg xwb thiab tham sab sij huam los yog tham dab neeg na. Yog nej leej twg muaj txoj dab neeg los yog neej neeg thiab lub neej tu siab xav kom kuv piav los kuv yeej yuav piav tau rau nej. Tab sis thov hais rau ib tsoom phooj ywg hais tias yog nej txoj dab neeg sib daj sib deev saum txaj saum chaw ces tej zaum kuv yuav tham tsis tau rau nej na, es muab rau lwm tshooj tham, es kuv yuav tham tsis tau. Yog tham kev tu siab thiab kev ua noj ua haus los ntawm Hmoob lub neej xwb ces kuv yeej yuav tsum tham tau rau nej. Yog li ntawd thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab txhawb nqa kuv Nkauj Seev Hawj dua ib zaug ntxiv thiab, es yuav zoo siab ua ntu zus nrog nej txhua leej txhua tus na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv tseg. Kuv Nkauj Seev Hawj hnub no yuav los muaj ib sob me lus los yog tham txog ntawm kuv tus kheej hais tias kuv yug nyob rau lub teb chaws twg, es thiab kuv lub neej no yog vim li cas kuv thiaj li los ua ib tug neeg hais kwv txhiaj xwb es tsis nrog luag paub ntaub paub ntawv, seb yuav zoo li cas na. Kuv tus kheej los yog hais tias kuv lub neej, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv nyob rau xyoo 1985. Lub sij hawm ntawd yug nyob rau lub teb chaws Pham Ais, teb chaws Pham Ais qab Pha Las mus ntawd na. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom niam tsoom txiv muaj qee leej qee tus kuj tseem nco qab txog lub teb chaws Pham Ais thiab Pha Las mus ntawd. Lub teb chaws Pha Las mus thiab Pham Ais ntawd muaj ib tsoom niam tsoom txiv ib txhia ib txwm nyob los, vam thiab cia siab hais tias nej yeej tseem nco qab na. Kuv yug rau lub teb chaws Pham Ais ntawd. Lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm kuv tus kheej los yog kuv lub neej, kuv los ua ib tug neeg tsis paub ntaub paub ntawv no yog vim li cas. Thaum ntawd kuv nyob rau teb chaws ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv khwv kawg nkaus li. Teb chaws tsis tau vam meej, nyob rau teb chaws hav zoov nuj xiab, teb chaws hav zoov laus, tsis tau muaj kev tsheb mus los, tsuas yog mus ko taw xwb, yuav roj yuav ntsev noj los tseem tuaj lawm tsheej hnub ke thiaj tshwm kev tsheb loj no na. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv rau teb chaws ntawd ces kuv yeej npaj npaj nauj ces kuv yeej tsis paub nrog leej twg mus kawm ntaub kawm ntawv ces tsuas yog nrog yus niam thiab yus txiv mus ua liaj ua teb nyob rau hauv daim liaj daim teb thiab pab nkawd zov me nyuam xwb. Tom qab ntawd kuv hnub nyoog twb loj lawm, kuv twb paub paub kawg nkaus lawm, lawv tuaj qhib lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv peb zos. Kuv kuj xav xav mus kawm ntawv kawg nkaus, kuv thiaj mus sau npe kawm ntawv. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov yau coob coob ces nkawd ho kom kuv mus kawm ntawv los tseem muaj ib tug me nyuam noj rau nraum nraub qaum kom yus ev me nyuam mus kawm ntawv ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Ces kuv kawm txog hoob ib, kuv kawm hoob ib tag mus txog rau nce hlo rau hoob ob xwb ces kuv xav xav ces nyuaj nyuaj kuv siab kawg nkaus li vim tias yuav mus kawm ntawv yus tseem tau ev me nyuam mus kawm ntawv thiab ces xib fwb lawv kuj cem cem yus thiab na yom. Cem cem yus thiab ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias tej zaum kuv tsis kawm ntawv lawm, kuv yuav los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd vim tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais hlob hlob ntawm nkawd lub xub ntiag xwb. Ces nkawd khwv khwv kawg nkaus mus ua teb los mus deb deb thiab ces kuv thiaj li tawm ntawv los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb na. Ua teb puag thaum pib hais tias txawj ev kawm na ces yeej ua teb los txog niaj hnub nim no. Kuv nrog kuv niam nkawd ua teb ces los tau ntev rau lub teb chaws Pham Ais ntawd. Ces thaum ntawd kuv xyoo ntawd yog 1999 nyob rau xyoo ntawd ces kuv yawg txawm hais tias kuv yawg tuaj rau teb chaws no kuv yawg tuaj ua luam twm ces kuv yawg txawm hais tias kuv yawg tuaj pom rau teb chaws Xa Las Phuv Khu no yog ib lub teb chaws vam meej thiab neeg los no los coob zuj zus lawm ces kuv yawg yuav coj peb los nyob rau teb chaws Phuv Khu no no na. Ces muab cim peb caug ntawd noj tag ces peb yawg thiaj li coj kuv txiv thiab peb los rau teb chaws no lawm. Los nyob rau teb chaws no los yus tsis txawj ntaub txawj ntawv ces kuv yeej tsis tau nrog luag kawm ntaub kawm ntawv thiab lub sij hawm ntawd mas yus yeej phem phem dab dab tuag thiab yom, yus phem dab tuag thiab yus khwv khwv thiab ces yeej tsis muaj twg nyiam yus thiab na, ces kuv thiaj li nrog kuv niam nkawd nyob tau ntev ntev kawg nkaus thiab. Peb los rau xyoo 1999 ntawd ces peb los pib ua tsev thiab peb los luaj teb thiab hlais nqeeb na. Ces xyoo 2000 ntawd ces peb twb los ua tau tsev tag lawm os, peb los ua tau tsev tag ces peb los ua vaj ua tsev dai tej me qab ke ntawm rau ntawm os no tam sim no lub zos Phu Lees Cas na. Peb los nyob rau lub zos Phu Lees Cas ntawd ces luag tej nyob rau teb chaws vam meej ces luag ib txwm nyob ces luag mus kawm ntaub kawm ntawv tag. Ho kuv ces tsuas yog hais tias noj tag mus tom daim liaj daim teb xwb. Mus daim liaj daim teb los kho kho siab yus tu siab rau yus tus kheej hais tias ua cas yus ua ib zaug neeg nyob es los tuav rawv tus ko hlau thiab tuav rawv tus ko txuas mus ua teb xwb. Tshav kub npaum li twg los yus yeej tsis tau so, ho ntuj los nag npaum cas los yuav tau tiv nag mus ua. Xav xav es kho kho siab thiab tu tu siab thiaj li pheej hais kwv txhiaj, xyaum hais kwv txhiaj ces thiaj li los hais kwv txhiaj na. Thiaj li los txawj hais kwv txhiaj ces nyob rau xyoo 2001, xyoo 2001 ces kuv mam li hais kwv txhiaj nyob rau xyoo 2001 ntawd thaum lub sij hawm nplej siav siav, ces kuv thawj thawj daim kwv txhiaj uas kuv los ua ib tug neeg hais kwv txhiaj ces yog nrog Kuv Xyooj hais kwv txhiaj. Kuv Xyooj tuaj nrog kuv hais thawj thawj daim kwv txhiaj nyob rau ntawm ib qho hav nplej na, nej yeej pom pom kawg. Ces daim ntawd yog kuv thawj thawj daim kwv txhiaj uas kuv me nyuam hluas nkauj es kuv nrog kuv hais thawj thawj daim ntawd na. Ces 2001 ntawd ces kuv mam li los hais kwv txhiaj ua ntu zus los rau 2002 ces hais kwv txhiaj tau ob xyoos, thiab nrog kuv niam nkawd nyob tau ob xyoos ces 2003 ntawd ces kuv tiav tiav hluas nkauj na, 2003 ntawd kuv yeej tiav hluas nkauj heev lawm. Ces kuv thiaj li los hais kwv txhiaj ces hais kwv txhiaj tau peb xyoos. Hais kwv txhiaj tau peb xyoos lub sij hawm ntawd thaum lub 2003 lub tsib hlis ntawd ces kuv thiaj li los mus ua kuv lub neej lawm. Kuv los mus ua kuv lub neej lawm los kuv kuj tseem los khwv noj khwv haus li qhov qub xwb vim tias yus tsis txawj ntaub txawj ntawv ces yus yeej ua tsis tau dab tsi es rov qab los ua liaj ua teb dua. maj mam los khwv maj mam los ntxeem ntxeem es no ib xyoos dhau ib xyoos los rau tam sim no kuv los yuav txiv twb yog tau yuav tau 20 xyoo lawm na. Mam li los khwv nrog luag tej sib tw khwv es mam li los muaj vaj muaj tsev nyob li luag tej mam los noj nyog nyob nyog li luag tej xwb. Es kuv lub neej mas kuj yog ib lub neej uas yog ib tug ntxhais Hmoob khwv thiab txom nyem siab ntsws kawg nkaus li vim yus txom nyem raws qhov yus niam yus txiv txom nyem thiab raws rau yus txoj kev uas yus tsis tau nrog luag kawm ntaub kawm ntawv na. Ces kuv yeej txom txom nyem siab ntsws kawg nkaus li, tab sis mas yus ho zoo siab rau hais tias yus los ua ib tib tug tib neeg nyob ces yus txom txom nyem siab ntsws thiab txom nyem txoj kev khwv kawg nkaus li. Tab sis mas yus ho muaj muaj hmoo thiab es ho tseem muaj niam muaj txiv khov kho nyob, es los ua neej los tseem muaj niam pog txiv yawg khov kho nyob ces ua rau yus tog twg los tseem muaj niam muaj txiv ua lub kaus roos yus tus duab tshav ntuj ces ua rau yus kuj zoo zoo siab kawg nkaus li. Es zoo siab rau yus txoj hmoo los kuj tu tu siab rau yus txoj hmoo kawg nkaus. Yus txoj hmoo yus tu siab hais tias vim yog yus txoj hmoo los cas yus thiaj li tsis tau nrog luag kawm ntaub kawm ntawv li ntawd los ntshe yog yus txoj hmoo, tsis tu siab rau leej twg, yus tu siab rau yus tus kheej. Ho kuj zoo zoo siab tag zog hais tias yus tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab yus ruam ruam los kuj tseem muaj niam muaj txiv ob tog ua kaus dub roos yus khov kho thiab. Kuv kuj zoo zoo siab kawg nkaus nyob rau ntawm kuv lub neej ces no los xaus li no es los rau tam sim no ces kuv kuj muaj vaj muaj tsev noj nyog nyob nyog li luag tej lawm. Es thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho pab txhawb nqa kuv thiab muaj lus ua tsaug ntau. Kuv piav piav kuv tus kheej los tso tseg li no na, yam li tsis muaj qab hau dab tsi tab sis kuj yog ib qho uas los ntawm kuv lub neej thiab no na yom. Nej txhua leej txhua tus los txhob xav li cas thiab, yog hais tias no leej twg ho muaj dab neeg thiab muaj lwm yam los yog li cas no los kuj ho xa tuaj rau kuv ho mam pab tham rau nej los kuj tsis ua cas. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau na.